bu insanın köşelerini torna yapmaya şey yapmaya. Şimdi bu tip jantlarda hiç eğrilik kalmadan sıfır doğrultsak dahi şu oksitli yüzeyi temizlememiz gerekiyor. Yoksa lastik buraya oturmuyor. Hava kaçırıyor. Biz de buradan yarım milim bile değil yani. Onda 2,5 böyle ona benzer bir talaş alıyoruz ki lastik buraya net otursun. It's going to repair, make a length for the tire connect easily, and also nothing escape the air. Şimdi oradan ağaç tutacak. Ağaç tutmasının sebebi jantın arka tarafında herhangi bir mesnet olmadığı için ses yapmasından kaynaklanıyor. Yapmasa şimdi? Tut şeyi mi? Ağacı Yaptırmasa. yapma o zaman. Hayır, ağacı. Yapmasın da. Bir eğrilik var. Bu hiçbir sıkıntı yaratmaz. Bir yaptığımız zaman bu da çıkar. Bir doğrultma yapalım mı öyle bir? Ya da yamultup da doğrultma mı yapalım? Bu alüminyum jantlarda pek fazla yamultup da doğrultma işi olmuyor. Tabii hasarlı bir şey tabii. varsa. Hasarlı Hasarlı bir alüminyum doğrultma. Fabrika'ya gitsene. Hasarlı bir alüminyum jant var mı de. Yurt dışından misafir geldi de. He changed this himself.